Nos a kuminsá mas o ménos dos siman pasá i e inaugurashon ta dia 28. Dus práktikamente tur anochi nos ta akinan pa hasi e trabounan nesesario. Nos ta un grupo tòg basta grandi di WEB. Si mi por konta 20, 25 hende. Nos tin Circle K, dus Kiwanis, muchanan di universidat ku ta huntu ku nos. Pasobra tur aña bo tin un skol ku ta yuda bo. Den e kaso aki aña aki nos tin Circle K. Kiwanis Circle K ta forma parti di e famia di Kiwanis Internacional. Tambe nos tin tres Kiwanis na Aruba. Loke nos ta hasi ta proyekto, service projects, i tur esaki ta den benefisio na komunidat i esnan di ménos rekurso i ku ta den nesesidat. Nos ta hopi kontentu ku nos a haya oportunidat pa traha en kolaborashon ku WEB Aruba i tambe Koningin Wilhelmina Kankerfonds tokante e proyekto di WEB. I ta asina ku nos a logra bin huntu pa asina hasi e Kerstboom di Speransa un realidat, ya ku Kiwanis Circle K ta hopi druk bezig trahando riba e balanan di kerstboom i asina huntu nos ta bai iluminá e kerstboom aki. E idea en general tabata pa, for di prinsipio tabata pa mas cancer awareness manera nan ta bisa na ingles, pa konsientisá e pueblo di Aruba di tur e tiponan di kanser ku tin na Aruba i esunnan mas konosí na Aruba tambe. I asina bini e idea pa traha e balanan di kerstboom, cual ta algo popular pa decora kerstboom na Aruba y tambe na otro paisnan, pa asina trece concientisacion riba e topico aki y den cada bala di kerstboom por mira tambe cu tin e ribbon, e strik, di cada color y cada tipo di cancer cu nos ta purba di concientisa. Tema cu nan a scoge aki ta basa riba e cancer actualmente na Aruba y mundo ta tin hopi di e situacion ey y p'esey Nos a aña aki nos a disidí dediká e retonda tambe na esnan ku ta pasando den momentonan difísil di ku ta batayando duru ku e malesa kanser. Nos kier invitá e komunidat pa dia 28 di novèmber pa eksaktamente shete or pa ta presente akinan kaminda nos ta bai inougurá e retonda kaminda ku lusnan ta bai bria asina di leu bo ta wak e lus bo ta Sinti bo ku bo ta den un ambiente di december, un ambiente di pas i armonia i djawo kaba nos ta invitá bosnan pa bin dia 28 di november i djawo kaba nos kier a deseá bos tambe un felis aña, un felis Pasko, felis aña i gosa trankilo i bai poko poko riba kaminda i pa asina nos por habri un aña kontento den 2015.